Арӕнӕвӕрд мадзӕлттӕ сабыргай лӕмӕгъдӕр кӕнын райдыдтой, фӕлӕ ма тагъд кӕнут, нырма кӕронмӕ ист нӕма ӕрцӕудзысты. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕххӕст кӕной. Уый хауы, ӕхсӕнадон транспортӕй чи пайда кӕны, уыдонмӕ дӕр. Абон нӕ уацхӕссӕг федта маршрутон такситы шофыртӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕрмагонд маскӕтӕй уӕлдай ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕм хъуамӕ уой ӕрмкъухтӕ. Коронавирусы рӕстӕг маршрутон такситы шофыртӕн сӕ фылдӕр ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр, зӕгъынц нӕ республикӕйы адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг федералон службӕйы кусджытӕ. Сотрудники управления Роспотребнадзора Адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг федералон цӕстдарды службӕйы кусджытӕ, фӕндаггон ӕдасдзинады кусджытӕ ӕрвылбон иумӕйагӕй аразынц рейдтӕ. Мах кӕсӕм ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕй чи куыд ӕххӕст кӕны санитарон домӕнтӕ, уымӕ. Уыимӕ мах лӕмбынӕг нӕ цӕст дарӕм, адӕмӕй маскӕтӕ чи дары, уыдонмӕ дӕр. Кӕд мыййаг искӕмӕ нӕй хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, уӕд сын сӕ дӕттӕм. Ӕппӕт ацы арӕнӕвӕрд мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты адӕмы ӕдасдзинадӕн. Шофыртӕ уый сӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбарынц. Ӕмӕ сӕ бон куыд у, афтӕ уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Иуӕй-иутӕ сӕ нӕ дарынц, сӕхи. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕуылнӕ сӕ дарынц? Не зонын, чи зӕгъы ферох мӕ, чи цы причинӕтӕ агурын. Кенӕ нӕ зӕгъджынӕ. Может, зӕгъа, хсамам нӕ самай балхӕнын. Я ему что могу? Ӕмӕ сын исты фӕзӕгъыс дӕхӕдӕг, ома куы схизынц, уӕд хуыздӕр уаид маскӕ? Да, да, да. Я их предупреждаю, мах идут на маску. Ӕппӕт ацы ӕнӕбары домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ бирӕтӕ сӕрмагонд хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ нӕ дарынц. Уыдонимӕ та ныхас кӕнынц фӕндаггон ӕдасдзинады ӕмӕ Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Смотрите, масочный режим был продлен, А мы в курсе. поэтому До соблюдайте его первого, в да? общественном... До первого? Да, нет, до 30-го. В общественном 30-го. транспорте и в общественных местах. В общем. Да. Ныртӕккӕ уал ӕхсӕнадон транспорты хъуамӕ авд адӕймагӕй фылдӕр ма уа. Уыимӕ маршрутон такси алчидӕр хъуамӕ дара маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Ахӕм рейдтӕ ахӕсдзысты, цалынмӕ арӕнӕвӕрд мадзӕлттӕ нӕ сисой, уӕдмӕ. Къутӕрты Айдӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.